Hola mis queridísimos furritos y furritas, en el video de hoy les voy a enseñar Jurassic World en 7 distintos efectos de sonido. Empecemos con el primero, que es el piano. Ahora vamos con el segundo, que es órgano. Ahí dice. No, en 8 efectos de sonido. Vamos con el segundo, que es el órgano. Y ahora vamos con el tercero, que es un violín. Esperen. Vamos con el cuarto, que es un mandolín. Ahí lo dice, mandolín. Ahora vamos con el quinto, que es una campana. Pero lo hice al revés. Ahí lo hice en inglés, en bow, pero sería campana. Aunque nada que ver, pero mi.
Ahora vamos con el sexto, que es música. Ahí dice music. Música, solamente música. Este lo utilizo mucho para tocar esta canción. Ahora vamos con guitarra o guitarra, o no sé, o gitano, no sé, dice guitarra ahí. Dice guitarra. Espere. Y ahora con el último, que es una trumpet o trompeta, ahí lo dice. Muy parecido al anteúltimo. Bueno, espero les haya gustado el video. Chao.